Ech begréissen Iech ganz häerzlech an der eelefter Editioun vum csv Live hei uewen op der Nuck. Dat heescht, wann der elo hei hannert mech kuckt, da gesitt der en Deel vun Ettelbréck an domadder si mer dann och schonn beim Projet Nordstad ukomm. E Projet, deen 2006 op d'Schinne gesat gouf an dee sech zanterhier zu engem richtegen Bummelzuch entwéckelt huet. 5 Gemenge si mat der Fusioun Nordstad befaasst, dorënner och Ettelbréck an Ierpeldeng, allebéid mat engem CSV-Buergermeeschter. An de Bummelzuch Nordstad fiert a fiert a fiert an nach ëmmer ass keng Gare a Siicht. Ettelbréck, do wou d'Guttland ophält an d'Dier zum Éislek opgestouss gëtt. D'Gemeng Ettelbréck mat den Uertschaften Grenzingen a Waarken huet eng Fläch vun 15,18 Kilometer carré An zielt eng 9.300 Awunner. Direkt niewendrun d'Gemeng Ierpeldeng mat den Uertschaften Angelduerf a Bierden huet däitlech manner Awunner wéi de groussen Noper, ass dofir awer flächeméisseg méi grouss. Béid Gemengen wëllen déi grouss Fusioun, de Projet Nordstad mat de Gemengen Ettelbréck, Ierpeldeng, Dikrech, Schieren a Bettenduerf. Eng Gemeng mat dann ronn 24.000 Awunner Verdeelt op knapps 80 Kilometer carré. 2006 gouf déi éischt Konventioun Nordstad mam Ministère fir Landesplanung ënnerschriwwen. D'Iddi ass ganz kloer déi, an déi ass scho laang, déi ass och schonn 2003 am Plan directeur de l'aménagement du territoire, deen iwwregens an der Revisioun ass a wou mer näischt dovunner héieren, mä bon, dat ass eng aner Geschicht, schonn zrëckbehale ginn ass, fir ze soen, dat heiten ass eng Regioun, déi eigentlech fir dës, fir de Landesnorden eigentlech déi selwecht Konzentratioun soll iwwerhuele wéi d'Stad Lëtzebuerg fir den Zentrum vum Land oder de Raum Esch fir de Süde vum Land. E Projet, deen dann elo schonn 16 Joer schleeft, och wëll d'Regierung dem Projet Nordstad net déi néideg Begeeschterung entgéint bréngt a vun dynamescher an engagéierter Landesplanung net vill ze spieren ass. Fir eng kleng Gemeng wéi Ierpeldeng huet esou eng Fusioun dach awer schonn eng grouss Bedeitung. Ganz kloer, Ierpeldeng läit tëschent Dikrech an Ettelbréck, dat wësse mer. An Ierpeldeng, menger Meenung no, ass nëmme Gagnant bei der ganzer Saach. Ierpeldeng wäert sech och esou entwéckelen. Dikrich, Ierpeldeng, Ettelbréck wuessen eng Kéier zesummen. An do ass fir mech ganz kloer, mir mussen och eng Kéier hei an der Regioun zesumme schaffen. Well Ierpeldeng wiisst a wiisst a kritt jo lo och nach den Nordstad-Lycée fir 1200 Schüler, net wäit ewech vun der fréierer Laduno. Do ass lo déi lescht Wochen eng Offer vum Comité d'acquisition un d'Proprietären vum néidegen Bauterrain gaangen. Den Ierpelenger Gemengerot ass komplett fir dee Lycée. Mir hunn elo just hei um Kongress gesot, d'Educatioun ass ee wichtegen Atout, d'Handwierk ass een Atout, datt do soll ee Lycée gi fir d'Handwierk, wou d'Handwierk promouvéiert gëtt. Den Ierpelenger Gemengerot steet do voll hannendrun a mir hoffen, datt nëmmen een Accord gëtt mat de Proprietären. Mir hoffen, datt et herno zu kenger Expropriatioun muss kommen. En Nordstad-Lycée, dee jo dann perfekt an de Projet Nordstad passt, e Projet, deen och e grousse finanziellen Challenge duerstellt. Mir packen et am Fong geholl finanziell just déi Erausfuerderung, wann och d'Regierung endlech, dat ass och eng Kritik, déi ech maachen, endlech seet, Jo, Dir sidd och e Centre de développement et d'attraction d'ordre moyen, au même titre wéi Esch, an Dir kritt dann och doduerjer an der Gemengefinanzéierung eng aner Ënnerstëtzung wéi déi, déi Der haut kritt hutt. Soss ass et net ze maachen. Dat ass deen een Deel vun der Finanzexigenz. An deen anere war deen eben natierlech, fir eng Zomm ze froen, déi mir ebe gesot hunn, mir hätte gär 5.000 Euro pro Awunner, d'Regierung gëtt déi net. Wat elo den Timing fir de Projet Nordstad ugeet, do muss jo fir d'éischt emol e Referendum organiséiert ginn. Perséinlech sinn ech der Meenung, datt et e gudde Moment wier, fir mat de Gemengewalen 2023 d'Fro vum Referendum matzestellen. Éischtens, well een dann eis Bierger an d'Biergerinnen alleguerten am Wahlbüro huet, well soss mécht een et dertëschent, et ass fakultativ an da kënnt deen een oder deen aneren net, wat och eigentlech schued wier, well ee jo gären e richtegt Resultat hätt, e richtegt Gespier vun de Leit, fir ze soen, Si mer genuch informéiert? Ass dat fir eis an der Rei? Dat wier am Fong geholl mäi Wonsch. D'Gemeng Ettelbréck, d'Gemeng Ierpeldeng, dat sinn déi, déi effektiv wëlle e bësse méi séier maachen. Et sinn awer aner Gemengen an der Nordstad, kann ech hei soen, déi dat méi reservéiert gesinn, déi vläicht méi lues sinn. Do musse mer elo en Accord fannen. Ech weess net, ob et realistesch ass. De Referendum, jo, kann een natierlech maachen mat den nächste Gemengewahlen. Do kommen d'Leit all an den An de Wahlbüro, do hätte mer eng grouss Participatioun, dat kéim eis zegutt, giff ech soen. Nach huet deemno och no 16 Joer de Projet Nordstad den Norden net verluer. Eng Nordstad mat 24.000 Awunner, dat wier dann no der Stad an Esch déi drëttgréisste Gemeng hei am Land. E bësse méi déif erof zu Nidderaanwen, do maache sech den Ament absolut keng Gedanken ëm eng méiglech Fusioun. Ma do ginn awer schonn d'Gemengewalen preparéiert. Dat gëllt op alle Fall fir d'CSV-Sektioun, déi erstaunlech fréi un ass an 13 Méint virun dësem Walrendez-vous hir Lëscht scho stoen huet. Dat allerdéngs ouni den aktuelle Gemengepapp Raymond Weydert, deen no 22 Joer um Nidderaanwener Buergermeeschterstull e Schlusstréch ënnert seng politesch Karriär zitt. Ech si lo 30 Joer an der Gemengepolitik an dovun 22 Joer Buergermeeschter. Ech war och 5 Joer Député-maire vun 2009 bis 2013. Ech mengen, ech hu lo decidéiert, datt ech mat 75 Joer wëll dat Amt opginn. Ech war effektiv zweemol mat an d'Chamberwahlen. Dat war eng ganz interessant Erfahrung. Ech hunn awer fir mech festgestallt, datt dat fir mech schwéier ze kombinéieren ass. Ech géing dat net, ech kéint net déi zwee Mandater esou maachen, wéi ech dat wéilt maachen. En plus ass et esou, datt ech ganz gären aktiv Projeten um Terrain ëmsetzen an dofir gesinn ech mech éischter an der Gemengepolitik an dofir ass et och ganz sécher, datt ech 2023 net mat an d'Chamberwahle ginn. Egal wéi d'Gemengewalen dat nächst Joer ausginn, d'Gemeng Nidderaanwen kritt en neie Buergermeeschter. De Raymond Weydert ass 1993 fir d'éischte Kéier mat an d'Gemengewale gaangen an huet sech duerno nach 5 Mol op der CSV-Lëscht presentéiert. Eng siwente Kéier gëtt et fir dee fréieren Député-Maire net. An och déi zwee Conseilleren Rose Scharff-Hansen a Paul Greis sinn dat nächst Joer net méi mat dobäi. Et ass deemno un der Zäit, deene méi Jonke Plaz ze maachen. Déi Jonk sollen sech fir d'Politik interesséieren, well et ass wichteg fir hir Zukunft. An duerfir mengen ech, de Fred huet eng jonk Equipe do zesummegestallt, datt déi effektiv Intérêt hunn, fir hir Gemeng no vir ze bréngen. Eng nei CSV-Lëscht fir d'Gemengewalen zu Nidderaanwen maachen se Neel mat Käpp, well 14 Méint virum Walrendez-vous ass d'Lëscht schonn zou. Dat huet awer och seng Ursaachen. Vu 6 Leit, déi haut fir csv am Gemengerot sinn, hunn 3 Leit decidéiert, net méi mat an d'Walen ze goen. Dat sinn enorm vill Stëmmen, déi mer gutt ze maachen hunn. Dat heescht, mir brauchen eng nei Equipe forcément. A mir hunn elo eng Equipe zesummegestallt, wou 8 nei Kandidate si vun 13. Dat sinn iwwer 60 Prozent nei Kandidaten. An ech sinn der Meenung, datt een deene soll eng reell Chance ginn, datt se e Joer laang Zäit hunn, fir fir eis, fir csv ze schaffen an esou dann och bekannt ze ginn an der Gemeng. Déi nei Generatioun vun der csv Nidderaanwen regroupéiert 6 Fraen a 7 Männer aus deene 7 Uertschaften aus der Gemeng mat enger Altersmoyenne vun 43 Joer. Mir hunn et ëmmer fäerdeg bruet, an dat ass dat, wat ech esou gutt fannen, mer haten ëmmer flott Ekippen, Ekippen, wou mer Sëtz bäigewonnen hunn. Mer haten am Ufank 3 Sëtz, dunn 5, elo hu mer der 6, an ech wënschen där neier Ekipp vum Fred, datt déi elo d'absolut Majoritéit kritt. D'Lat läit deemno héich an deem neie Spëtzekandidat, ëmmerhi mat enger zolitter Experienz als Schäffen zanter 2013, feelt et a senger Gemeng net un Erausfuerderungen, mat virop dem Wunnengsbau. Ech mengen, déi gréissten Erausfuerderung fir eis Gemeng, dat ass déi, dass mer e Bebauungsplang hunn, deen eigentlech e Bauperimeter scho virgesäit säit den 1979, wou duebel esou vill Awunner kéinten hei an der Gemeng liewen, wéi dat haut de Fall ass. An déi gréissten Erausfuerderung ass definitiv déi, dass mir et fäerdeg bréngen als Gemeng, fir déi Entwécklung, déi elo iergendwa forcément kënnt, dass mer dat fäerdeg bréngen, phaseweis ëmzesetzen, dass d'Infrastrukturen och kënne matwuessen. An natierlech bei deenen aktuelle Wunnengspräisser ass deen Drock enorm. Eng aner Prioritéit fir eis Gemeng ass definitiv de Klimawandel. An ech menge mir brauchen do an eiser Gemeng eng Photovoltaikoffensiv, fir klimapositiv kënnen ze ginn. Dat soll eist Zil sinn. An an engems e Projet, dee mer ganz staark um Häerz läit, dat ass deen, dass mer eis Gemeng nach méi vëlosfrëndlech maachen. Déi nei CSV-Ekipp huet dann elo iwwert e Joer Zäit, fir sech nei ze positionéieren an d'Awunner aus deene 7 Uertschafte vun hirer politescher Ausriichtung an der Kontinuitéit ze iwwerzeegen. An hei uewe wäerten dann souwuel de Jean-Paul Schaaf wéi och de Claude Gleis d'nächst Joer allebéid enker mat an d'Gemengewale goen. Si waren dann och allen zwéin um CSV-Nationalkongress hei an der Däichhal. Éischter en Walkongress wéi en Themekongress, och wann hei virun deenen 200 Delegéierten eng ganz Rëtsch vun Themen ugeschwat goufen. Fazit ass awer, Fir d'éischte Kéier an der Geschicht vun der csv huet déi Chrëschtlech-Sozial Vollekspartei mam Elisabeth Margue an dem Claude Wiseler eng duebel Parteispëtzt an och de Poste vum Generalsekretär ass mam Stephanie Weydert an dem Christophe. Christophe Hansen duebel besat. Mir sinn déi breet Mëtt vun der Gesellschaft. Mir sti matten am Liewen a mir, wéi ech gesot hunn, treffen Entscheedunge mat de Leit, net géint d'Leit. Mer hu gutt Leit, gutt Leit, déi hannert hire Wäerter stinn, déi hir Wäerter vertrieden, déi nit nëmme fir een Deel vun der Bevëlkerung do sinn, mee déi fir se alleguer do sinn. Mir sinn eng houfreg Partei. Mir sinn d'Partei vun dem Dokter, vun dem Affekot. Mir sinn d'Partei vun dem Privatbeamten a vun dem Staatsbeamten. Mir sinn d'Partei vum Handwierker, vum Aarbechter, vum Bauer a vun dem Wënzer. An zesummen huet jiddwer een eppes. An zesummen, wann eng Hand gereecht gëllt, dann huele mer se gären un. An zesummen kucke mer Hand an Hand An d'Zukunft vun dëser Partei an an d'Zukunft vun dësem Land. Da bleift eis och nëmmen Iech e ganz, ganz, ganz grousse Merci ze soen. Mir freeën eis op déi nächst Méint. Mir hunn 18 Méint virun eis. A mir wäerten alles drusetzen, dass 2023 d'CSV dee grousse Gewënner wäert sinn. Et ass an dësen Zäiten, wou eis Partei eng wesentlech Roll ze spillen huet, well d'Zäit, vun der Spaasspolitik definitiv eriwwer ass. Mir mussen eise Wäerter gerecht ginn, Verantwortung, Engagement, Glafwierdegkeet. Mir mussen elo zesummestoen, mir mussen elo zesumme kämpfen, mir mussen elo zesumme staark sinn. Ech hat nach am leschten csv Live gesot, hoffentlech ginn et a 4 Wochen nees méi positiv Nouvellen aus der Ukrain. Dat ass awer leider net de Fall, well déi russesch Invasioun ass mëttlerweil an hirer sechster Woch, wat nieft all deem mënschleche Leed natierlech och zolidd Repercussiounen op d'Energiepräisser huet. Csv hat schonns virum russeschen Amarsch an d'Ukrain am November d'lescht Joer op dës Hausse vun den Energiepräisser higewisen, huet d'Regierung ëmmer nees an ëmmer nees opgefuerdert, eppes dogéint ze maachen. Fir d'Leit ze entlaaschten, huet selwer 4 konkret Mesuren op den Dësch geluet, ma d'Regierung ass net dorobber agaangen, huet allerdéngs dorops hin eng Tripartite aberuff. Csv steet ohne Wenn und Aber zum Lëtzebuerger Sozialdialog. Dat ass an eiser DNA, dat ass an der DNA vun der Vollekspartei csv, ob mer an der Regierung vertruede sinn oder ob mer an der Oppositioun sinn. Dir Dammen an Dir Hären, mir stinn och zu enger Tripartite a mir sti virun allem zu dem Lëtzebuerger Sozialmodell. An duerfir soen ech och ganz kloer am Numm vun eiser Partei, am Numm vun der csv, dass mir zu der Logik vun dem Indexsystem stinn. Mir sinn der Meenung, dass en Indexsystem muss voll a ganz zum Droe kommen a gudden Zäiten. Mir soen awer och grad esou kloer, dass et e Verréckele vun dem Index muss méiglech sinn an der Zäit, wann et dem Land net gutt geet. Nach eng Kéier, an normalen Zäiten neen, mä an dësen Zäiten jo. Jo, csv steet selbstverständlech derzou, dass et eng Erliichterung gëtt vun de Leit um Sprit, well mir hunn héich Spritpräisser. An duerfir si mer der Meenung, dass et och fir csv wäertvoll ass, fir dat do ze ënnerstëtzen. Mir bedauern och, ech soen dat ganz kloer, dass et zu kenger Spezialkommissioun komm ass, déi mer virun dräi Wochen hei gefrot haten, fir dass d'Chamber sech an enger Kommissioun géing mat den héijen Energiepräisser beschäftegen. Mir reiteréieren eis Fuerderung a mir hoffen, dass mer och am Konsens op e Wee kommen, dass mer eng spezial Kommissioun tripartite hei an dësem héijen Haus kënne schafen, fir dass och déi Moosnamen, déi jo musse legislativ ëmgesat ginn, dass en déi an engem Goss kënne fléissen. Kloer, am Numm vun eisen 21 Deputéierten, iwwerhëlt och a schwéieren Zäiten an och als Oppositionspartei hir Verantwortung am Interessi vu Land a Leit. An duerfir ginn ech Iech haut eise grondsätzleche Jo zu de Prinzipie vun dësem Accord. Dat ass kee Blankoscheck fir d'Gesetzer, mee mir schaffe konstruktiv mat. Soen ech Merci. An no all deene méi negativen Nouvellen dann zum Ofschloss nach eng kleng Anekdot aus der Chamber mat engem fréiere Minister, deen dann elo nees als einfachen Deputéierten um Krautmoart sëtzt an dee Problemer domadder huet, datt e vun engem anere fréiere Minister geduuzt gëtt. Alle einfach duzen, alle einfach duzen, alle einfach duzen, alle einfach duzen. Ech fannen et och erstaunlech, dass den Här Wolff mech hei duzt. Mech hei duzt, mech hei duzt. Ass denn dat den Här Wolter, deen nach ni hei war, dee elo op eemol hei mengt en Thema entdeckt ze hunn, dass deen hei op eemol d'Deputéierte kann duzen? Wou si mer dann hikomm? Wou si mer dann hikomm? Wou si mer dann hikomm? Ech wollt just soen, ech wollt mech entschëllege beim Här Kersch, datt ech e geduzt hunn. Dat ass eppes, wat mir elo ongeféier scho seit 50 Joer matenee maachen. Ech huelen zur Kenntnis, datt dat haut, vun haut un net méi méiglech ass. Très bien. Alle einfach duzen. Bon, Här Kersch, ech hoffen, Dir sidd mer net ze béis, dass ech Iech domadder e bësse gepickt hunn, mee ech giff awer trotzdem virschloen, Dan, an Zukunft, wa mer eis begéinen, dass mer eis dann weider duzen. Dat war et fir déi eeleft Editioun vum csv Live. Mär gesinn eis dann ufanks Mee erëm. Äddi, bis dann.